Rekonsiliasaun akontese ona iha tinan 25 nia laran, no la taka dalan ba justisa. Komité Orientadór 25 ne'ebé lidera husi Jorge Manuel de Araújo Serrano kontinua halo atividade reflesaun ho komunidade kona-ba konsultasaun populár iha munisípiu Aileu Vila. Iha reflesaun ne'e, aleinde konta istória kona-ba prosesu ukun-an, partisipante sira mós husu kona-ba oinsá atu rekonsilia ho timoroan sira ne'ebé hili sai sidadaun Indonézia iha tinan 1999. Tuir membru Komité Orientadór 25, Jorge Serrano, rekonsiliasaun ne'e akontese ona entre komunidade husi nasaun rua ne'e, maibé tenke hatene haketak rekonsiliasaun no justisa. Ita konsiente ka la konsiente, sadar ka la sadar, rekonsiliasaun ne'e la'o tiha ona entre ita. Lia adat halo ita hasoru malu. Loos ka la loos? Ne'e la'o tiha ona. Maibé ha'u sempre defende buat ida. Rekonsiliasaun buat ida, justisa buat seluk. Ita rua viziñu. Ida-ne'e sai sunu tiha nia uma, bá tiha sorin. Mai ida seluk hakarak simu nia, hakuak malu feto sa'e mane viziñu, ne'e problema sira rua nian, hakuak malu tiha ona. Maibé karik ida sente ne'ebé vítima, nia sente la satisfeitu, nia hakarak lori ba tribunál, ne'e problema seluk ida ona. Hanesan mós ida oho tiha ida nia aman. Nia sente to'o mai de'it prontu ita rua hotu ona, uluk oho ha'u-nia aman, ha'u perdoa, ita rua hakuak malu buat ida. Maibé to'o mai de'it lae, uluk oho ha'u-nia aman, ha'u iha provas, ha'u lori ba tribunál. Ne'e tribunál nakloke desde 75 mai to'o agora 99. Tan ne'e mak tenke fahe tiha buat rua ne'e, buat ida rekonsiliasaun ho buat ida justisa. La'ós katak rekonsiliasaun taka dalan ba justisa, laiha, laiha ida-ne'e. Tuir Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, atividade reflesaun ne'ebé hala'o husi Komité Orientadór 25 ne'e, nu'udar pasu ida atu relembra fali ba komunidade kona-ba saida mak akontese iha prosesu luta ba ukun-an, no konta mós istória kona-ba bandeira CNRT ne'ebé daudaun ne'e halo komunidade balun preokupa, no relembra mós saida mak akontese iha loron 30 fulan Agostu tinan 1999 liubá. I sira pergunta barak dehan tanba saida maka ohin sira balu dehan ho bandeira Fretilin, depois ita mai ho bandeira CNRT. Entaun istória ne'e mak istória loos ita tenke konta ba sira. Ita tenke katak bandeira CNRT iha bandeira rua, ida mak rekonstrusaun ninian, ida partidu, maibé ida dehan Konsellu Nasionál Rezisténsia Timor-Leste katak hako'ak timoroan hotu. Ita haree nia partidu UDT, haree partidu Fretilin, KOTA, Trabalhista ita haree. Entaun ida-ne'e mak hanesan símbolu ida unidade nasionál, ne'ebé lori ita mai hotu 99, ita bele vota ita manán. Entaun ita tenke konta ne'e ba sira. Ne'e mak istória loloos. Mas partidu barbarak lori ho ninia polítika, fali buat barak, ita labele manipula istória. Istória, istória. Polítika partidu, polítika partidu. Istória loloos mak ne'e. Ita hahú husi Fretilin, maibé hakotu CNRT. Hafoin atividade konta istória no reflesaun ho partisipante sira, koordenadór Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar, Postu Aileu Vila hateten, joven sira uluk no agora la hanesan, tanba joven ohin loron kria grupu hodi estraga malu no la iha unidade. Rai ida ne'ebé maka iha prosesu luta maka'as hela, maibé nia ema na'in-rua. Iha oras ida, iha fulan ida, iha semana, iha oras ida, loron ida, i minutu ida, detik maka diferente, simu Nobel da Paz. Hatudu katak timoroan hakarak ukun rasik an duni. Iha momentu ida-ne'e ke difisil, situasaun difisil, maibé unidu. Komparasaun ho ohin loron, ke mudansa. Maibé ita espera katak ita-nia esperansa hotu-hotu ne'ebé maka iha ba ita-nia jerasaun sira ba futuru, bele hametin unidade nasionál ne'e di'ak nafatin, atu nune'e bele dudu ita-nia dezenvolvimentu ba ita-nia rai ida-ne'e. Atividade fahe istória prosesu ukun-an husi hahú no remata ne'e hala'o husi membru Komité Orientadór 25 iha munisípiu 13 no postu administrativu 66, hahú iha loron 28 to'o 29 fulan Agostu tinan 2024. Komité Orientadór 25 mai husi organizasaun oioin ne'ebé uluk organiza malu hodi luta ba ukun-an hamutuk 17 no nia membru hamutuk 25. Dilma Suzeti, GMN.